So earlier we talked about that a realm, right? The realm, like the world of some kind of creator beings, maybe something that we can't see as a human, something that we can see like human or animal. We talk about in the present that this form, the physical form, is just nothing, right? It's just a instrument that some arise and cease, whatsoever we call that arise and cease. It's nothing to do with nibbana or desire or kilesa. But what really happened is in the mind, right? When you get rapture, you get happiness or sadness, it's like twist, it change all the time. That's called the realm that we can prove, that we can touch, we can say by ourselves, that we can prove that it's really true. But after life, whatever you do often, if you have like a rapture often, happiness often, in a good way, positive way, it's like accumulation of good deeds, accumulation of a positive way. Is of course is go to the heaven after life, and that's like it's like cause and effect. It's like what's go around comes around, something like that. That's afterlife. And if you do bad deeds very much, it's like of course accumulation of bad deeds go to bad place. And furthermore than that, if you like practice meditation and practice jhana, you go to the realm that called Brahma. That is not human, not heaven, not hell, but in Brahma. We have like categorized higher and higher Brahma. Depends on how practice is been done, something like that. Depend on the result of the practice. But over than all this realm, if in the present you just live your life correctly, virtually, and every single moment do your responsibility like 100%, but free from attachment to anything. Everything just come and gone, come and gone, come and gone. No attachment, even your body, your mind. No attachment outside your life, outer world, like family, like money, position, something like that. And no attachment even yourself or whatever comes up in mind. Do your life like fully 100% responsibility with no attachment, and you understand the ultimate truth. And it's like no attachment in every moment. With no attachment, when you're free from attachment, like 25%, we call it sotapanna. It's free from attachment in 100%. You live your life with free attachment. 25% is like the first, we call novel, first stream entry. That stream entry is a novel life. It's beyond our like ordinary life. Is get into the stream entry with 25% free from attachment, free from ignorance. And when practice like this, and when we like enter the 50% free of attachment, we call another higher level like called Sakitakami. And when we done like 75% free from attachment or ignorance, is anakami. And the last one, totally free from attachment, we call nibbana, the most supreme noble people. Right. I would like to add some information because Meshi Om, she overview what Luangta tried to explain to you. Normally, when we talk about the realm, the higher realm, human, and the lower realm,
It's not depends on the body because now we are human, right? The body we are human, but inside there is another kind of belief that we are inside us. There is me inside. We not talk about the body, but we talk about the mind inside. The mind inside always attached to the sense of self because we don't know about the pure mind. So we can separate that, the body and the mind that attached to the self inside. For the realm, we not mean to the body, but we mean the mind. When the mind is full of the blissful state, because of we have done a lot of merit, it means at that time, it is the upper realm, or the deva, or the angel. But when the single mind that you do the bad things, it means that moment you are in the lower realm or you are in the hell. So it's not like in the next life or in the past life. We don't talk about that, but we talk in the every single mind moment. If you done all the best thing all the time and blissful all the time, it means that at that time when the body die, go to the deva realm or angel realm. But if someone lost in the sensual pleasure all the time, it means it's accumulated the animal realm. But if you learn and understand this, and you realize that actually there is no self, and you're letting go everything, letting go the body, but you have done use your life as usual, but for inside detached, not attachment all the time, not attached to the body, not attached to the mind, letting go everything, let it arise and cease, not attached, because you gradually realize there is no self. Letting go. When letting go 25% of attachment as self, we call it the first entry, the first step of enlightenment, because you not attached to the self 25%. It's not you try to, but you have been practicing. And when you reach that state, it's called the first entry. Just it's called you, but not you are. It's called you. But when letting go like this all the time, 50%, we call it the second stage of enlightenment. At this state of enlightenment, you will reborn will reborn not more than 2 or 3 realms, just 2 or 3 times. And you letting go like this, 75%, we call it the third stage of enlightenment. You will reborn in only 1 time. And when you reborn only 1 time, it means that you will practice like this more and more, and enlightenment. But even you are a human, you can practice like this too. And when you reach this non-attachment 100%, it's called fully enlightenment. No reborn again. If you understand like this, it's not about we talk the next life. It doesn't matter. It's just every moment in your life. It's only every moment, but at this moment when the body dies, it means in that moment, if you are in the blissful state, go to the angel realm. If you practice like a highly state of concentration, you will go to the Brahma. If you only lost in the sensual pleasure, go to the animal. Or if you do very harmful, go to the hell. It's like this. Anything else? Are you clear in your mind? No, for me it's no goal. It's just in the moment, and I let it go. And I do good things, and I learned I have to practice more
and there are more opportunities to practice. Not only here, but not only if you have spare time, but spare time is a choice. They told Luangta was working and studying the same time, and then I thought, oh, it's not possible. Maybe he can do it, but I'm just a low soul, but even now I know. Even in a meeting, you can, if you train, you can also train in a meeting. Everywhere, every moment you can train. Even if you wait in the supermarket to pray, you can train. But I didn't see it before. So stay in the moment, let it go and train. And don't have a goal. ค่ะสำหรับเทโอเนี่ยประเด็นนี้เขาก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้ติดค้างอะไรมากแต่ว่าเพราะว่าในตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าการปฏิบัติที่แท้จริงสำหรับเขาอ่ะมันคือทุกปัจจุบันขณะแล้วก็ letting go ทุกปัจจุบันขณะมันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปคิดถึงในอนาคตแล้วเขาก็รู้สึกว่าการปฏิบัติเนี่ยมันอยู่ในทุกขณะในชีวิตประจำวันแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ที่นี่เราจะทำอะไรเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตมันคือการปฏิบัติการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาค่ะถูกต้องแล้วเพราะว่าไว้ในใจของเตโอเนี่ยเขาปล่อยวางไปเยอะแล้วคือในใจของเตโอเนี่ยเขาปล่อยวางไปได้เยอะนะเขาสว่างไสวมากเลยปล่อยวางไปได้เยอะแล้วเขาก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ในอันจักรวาลได้สมบูรณ์เพียงแต่ว่ามันยังสมบูรณ์ไม่ 100% เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าคือเหมือนใจเขาเป็นพระแต่ก็ยังเป็นไม่ขาดเพราะว่ามันเหลือใยสุดท้ายคือครอบครัวที่ก็มีแต่ครอบครัวแต่ไม่ได้ยึดหนาแน่นมันเพียงแต่ว่ายึดแบบว่าเขายังจะต้องรับผิดชอบยังมีภาระรับผิดชอบแต่ไม่ได้ยึดแบบแต่ของเขาเนี่ยมันมีใยกับครอบครัวแต่ไม่ได้ดำไม่ได้นั่นคือเขาสว่างไสวแล้วก็เป็นแล้วก็เชื่อมต่อเป็นเดียวกับธรรมชาติได้เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขายังต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นกับครอบครัวเขาเลยละไม่ขาด 100% แต่ไม่ได้ยึดแบบคนอื่นๆที่ยึดแล้วจนดำทุกข์หมองคล้ำเศร้าหมองห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวลแต่เขาเนี่ยเป็นแต่เพียงแค่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวที่สร้างมาตรงนี้มันอยู่ในใจเขาลึกๆไม่ทราบเขาจะรู้หรือไม่ถ้าเขาเข้าใจธรรมชาติเดิมแท้มันไม่มีตัวเราไม่มีครอบครัวไม่มีใครอยู่ในนั้นธรรมชาติใจแท้ๆเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏไม่มีครอบครัวไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏเลยแน่มันเป็นอยู่แล้วในใจเขาแต่พอเขามีครอบครัวไว้ในใจมันก็เลยมาขวางอยู่เข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่แท้จริงไม่ได้บอกเขาเนี่ยเขารู้ไหมอันเนี้ย So Luangta said what you have been practicing is very well so far because as ขอโทษทีที่บอกซะก่อนว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนะคนจะไปภพภูมิอะไรนะเขาคิดถึงว่าเขาต้องมีหน้าที่ต้องปล่อยวางทุกปัจจุบันขณะทุกปัจจุบันขณะไม่ว่าจะอยู่ในอริบทใดไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนไปช้อปปิ้งไปอะไรเขาต้องปล่อยวางทุกปัจจุบันขณะอันนี้ถูกต้องแล้วอันนี้ถูกต้องแล้วก่อนแต่สิ่งที่เหลือในใจเขาคือเขาเป็นคนที่ไม่ยึดอะไรจริงๆเขาปล่อยวางได้ง่ายแต่เหลือแต่เขารู้สึกว่ามีหน้าที่ที่จะมีต่อครอบครัวเขาเลยตรงนี้เขาในใจเขาเลยไม่ปล่อยวางขาด So Luangta said that you said earlier is very correct that you stay like in the present moment that you let go everything and live like in the present moment and what will come is just future next right is correct and that's the way of practicing and Luangta confirmed that what you have practiced is very well because as he can see your aura is very bright
and you let go most of the thing in your life. But something that he asks you that there's still a little string attached you from the sense of responsibility of your family is still in your mind. You still feel of this is my responsibility, it's the duty of you. So Longta asks you if you ever see this, that's still like a string attached in your mind. I cannot deny it, because if he scans me, and I have to be honest over here, and this is also a part of your life. The children grow up, and then they on the point to leave you, to get their own life, their own responsibilities, and they are just on the point to make the step, and then you still have the attachment. I know the attachment will go, because they go anyway, like they come and go, like they're not mine. But there was still attachment. ก็เขาก็บอกว่าปฏิเสธไม่ได้เจ้าค่ะ เพราะว่าหลวงตาเห็นทุกอย่างหลวงตาก็รู้อยู่แล้วว่าเขายังยึดมั่นถือมั่นอะไรเจ้าค่ะก็เขาก็พยายามที่จะฝึกที่จะปล่อยวางฝึกปฏิบัติแต่ว่าสิ่งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันยังมีอยู่จริงๆเจ้าค่ะคือความเขาต้องเห็นว่าในขณะจิตจริงๆว่าขณะจิตที่เขาเนี่ยมีความคิดความรู้สึกมีภาระต้องดูแลครอบครัวเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งที่เกิดขึ้นจากในใจบริสุทธิ์ที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งมันเป็นแค่ความคิดความปรุงแต่งในใจเขาความรู้สึกที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยเป็นแค่ความปรุงแต่งเขาต้องเห็นในความรู้สึกรับผิดชอบเป็นความปรุงแต่งเกิดดับในใจที่ว่างเปล่าแล้วเขาจะพบใจที่ว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็จะสิ้นยึดบ้านถือบ้านเขาก็จะพ้นทุกข์ได้ในท่ามกลางชีวิตที่ต้องรับผิดชอบ I miss the important part that หลวงตา said to you. หลวงตา said the feel of responsibility of your duty for family is just a formation. If you can see when it comes up, when that feeling comes up, if you can see that it's just one thought, it's just a flow, it's just a force to just come and gone. It doesn't mean that you stop doing job for your family or something like that, because doing your duty for your responsibility is just the physical form, right? It's nothing to do with the mind, right? The mind is other part apart from the physical form. You do your thing like 100% responsibility with no attachment from it, even with no attachment from the formation or thought of this is the responsibility, because in the pure mind part there is nothing, right? There is nothing. The true nature of you is emptiness. So the sense of responsibility is just formation. It's just like any other formation. So I realize now, to have attachment with your family is suffering for both parties. For me, but also for them. เทโอเขาบอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าความทุกข์ที่เขายึดว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกับครอบครัวเนี่ยแท้จริงมันไม่ได้สร้างแต่ความทุกข์สำหรับเขาแต่มันสร้างความทุกข์สำหรับคนในครอบครัวด้วยเหมือนกันค่ะถ้าเราอยู่ร่วมครอบครัวเราทุกข์เขาก็ทุกข์ด้วยแหละถ้าเราเนี่ยไม่ทุกข์ถ้าเราจะช่วยเขาไม่ทุกข์เราต้องไม่ทุกข์ซะก่อน Yes, that's right. Because when you stay with your family, but you are still full of suffering, they can feel that.
if you would like to help your families, you have to be free from suffering first, and then they will realize the free of suffering the same as you realize.